Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Baik, bro. Yo, Apa kabar lo? Baik gua. Lu sendiri gimana? Baik. Oh iya, tumben lo ngajakin ketemuan. Ada apa? Jadi gini nih, kita kan pengangguran nih. Duit langka. Terus? Gua mau ngajakin lu malakin orang. Mau kagak? Waduh, perbuatan kagak baik itu. Lah mau gimana lagi? Kita kagak punya duit. Apaanan kita lagi butuh duit ini? Ya juga sih. Ya udahlah, ya. Let's go. Ya. Ah, dulu, dulu. Udah aja nih. Sholat dulu yuk. Lah, lo mau ngelakuin kejahatan? Mau sholat dulu. Lah emang ngapa? Ngelakuin kejahatan kok. Kewajiban jangan ditinggalin. Lah iya bener juga. Lah iya, ntar kita sembari doa biar malakah sukses. Nah. Ntar malakin di mana? Ada, pokoknya ikut aja lo. Ya udah. Tadi lu sholat doa apaan? Gua tadi doa biar dipermudah malak, biar dapat banyak, biar sukses hasilnya. Oh, ya, mantap, Oh, mantap. mantap. Mantap banget. Deh gue dari subuh dagang kagak ada yang ngaku pisan. Ampun gue. Wah, warung. Aus. Sono ah. Bang. Alhamdulillah, hari yang beli. Berapaan lu? Di es bang. Ini berapa nih? 8.000. Ini yang ini nih berapa? Itu yang pink. 10.000 itu mah, warnanya kerenan, 10.000. Kan sama-sama mari mas. 8 warnanya beda. Hijau sama pink. Gua ketok pakai palu nih pala lu. Nah itu popes berapa bang? Popes yang rasa apaan? Mangga 15.000, leci 30. Sama popes cappuccino 25. Mahal banget sih bang. Emang mahal, 8 listrik mahal sekarang. Blender ini deh. Gue beli mahal. Yaudah dah. Yaudah dah apaan? Mau beli kagak? Kagak. Mau balik dah. Mahal. Buset, bocah. Kagak ada semarannya, nanya doang beli kagak. Pegel diri. Alah. Bro, mana kagak ada yang lewat? Tungguin aja, ntar juga ada yang lewat. No, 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 ada yang lewat no. Kata gua kayak apa, suruh tungguin. Iya bener. Sikat. Ayo. Nanti dulu. Serahin tas lu. Apaan sih bang? Datang-datang minta tas gua ya. Udah sini serahin tas lu ah. Serahin buruan, lu masuk rumah sakit. Emang siapa sih yang mau masuk rumah sakit? Ajar. Maju. Doang bocah ngapain sih? Kagak diantarin sih. Lu bantuin gua kayak orang mah. Lu capek kayak gini kan? Lu sebel aja gua. Udah, Bang, udah, Bang. Udah. Ayo cabut. Ah, lu ngajak begal nggak bisa berantem. Wah. Kan gue bilang, perbuatan kagak benar. Babak belur, Pak. Lalu sendiri nggak tahu gua ajakin. Lah, gimana lagi? Kagak ada pilihan lain. Gue butuh duit. Ya udah, mau gimana lagi? Emang dari awal kok perbuatan kagak bener ini. Teguran ini mungkin. Dong. Emang siapa sih, Bang, yang mau masuk rumah sakit gitu doang? Gua makanya. Iya. Siapa sih, Bang, mau rumah sakit? Emang siapa sih? Ya, iyalah. Ketawa. Ya, lu doang lama banget, Li. Ribet lu doang. Pelan-pelan aja. And action. Udah sini, serahin tas lu. ah. Rumah sakitnya mana? Oh, iya. Sekali. Lu main hindar aja lu. Ayo, lagi. Action. Gak bisa lanjutnya. Gak apa-apa dong, sekali lagi, ayo.